Muchas gracias por sus aplausos. Y ahora ya vamos a dejar Norteamérica y nos vamos a ir a España. Y qué mejor que hacer este trasvase con una habanera. La habanera, ya saben ustedes que son danzas hispanas de influencias cubanas del siglo XIX. Son melancólicas, es un ritmo lento, tranquilo. Y son melancólicas, os digo, porque habla un poco de la nostalgia que tiene el marinero al ir al mar y dejar la tierra, su tierra, y los amores que allí deja. Vale, pues de entre todas estas habaneras, que hay muchísimas piezas creadas individualmente, pero también hay piezas creadas como un número más dentro de, en este caso, una zarzuela ópera. No se sabe muy bien lo que es la ópera o zarzuela Don Gil de Alcalá, en dos actos, estrenada por primera vez en 1932 en Barcelona, del maestro Penella, Manuel Penella, que murió, bueno, nació en Valencia y falleció en México, vivió muchísimo tiempo en México. Y dentro de esta ópera hemos elegido esta habanera famosa que lleva por título Todas las mañanitas, y también se le conoce como Canta y no llores, porque el estribillo dice Canta y no llores. Fijaos que Todas las mañanitas es una alusión a México, las mañanitas, ¿no? Se cantan en los cumpleaños. Y Canta y no llores, que es lo que lleva la letra del estribillo, es una alusión al cielito lindo, ¿no? A México siempre. Así que sin más, este canto, que yo digo que después de la tormenta viene la calma, pues algo así viene a decir este canto de esperanza para todos vosotros, las mañanitas, o todas las mañanitas, de el maestro Penella.
Y ahora que ya estamos en España, nos vamos a Castilla a cantaros una especie de mezcla de himno, jota y vals, creado allá por los años 20.